loloan. Ayo makan, ayo lewat gitu mungkin. Diam. Nih. Kamu nggak bunyi-bunyi kenapa sih? Harusnya bunyi. Nah, raksasa ya. Raksasa. Tangan kita tadi. Salah itu. Salah. Salah. Bisa nggak kamu tuh? Bisa nggak itu? Bisa nggak? Nyantol. Lewat wae makan teh kumaha. Belum itu. Udah bisa enggak? Tuh. Sakit juga lama-lama tuh.